Abakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije. Nkuko musanzwe mubimenyereye, je nitwa Ndayishimiye Adiel, nkaba ndi umwe mu bakozi ba BMBC. Aha mubona turi kuri uno munsi haratandukanye cyane naho mumaze igihe mubona dukorera ibiganiro byacu. Nkuko muhabona, turi kuri ca kibanza BMBC vuba igiye kuranguriramwo wa mugambi wataziriwe BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe. Rero kugira ngo dushobore kumenya impamvu turi hano kuri kino kibanza, reka mugenzanje abanze yidondore nkuko naho musanzwe mumenyereye, hama atubwire igituma turi muri kino kibanza. Ndagushimiye kuba umpaye kano kanya ko kwidondora. Jewe nitwa Uwamahoro Asheri. Abakunda gukurikirana ibiganiro bica kuri BMBC TV baramenyereye. Rero uyu munsi twaje ngaha kuri kino kibanza tugiye gukoreramwo projet BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe, kugira ngo twereke abantu bashimishijwe n'urya mugambi, mbere biyangagije novuga n'ibiciro vyose bamaze kubishima. Rero hari hasigaye yuko babona ahantu bagiye kubaka uko hazoba hameze. Uno munsi rero niyo mpamvu twaciye tubazana ngaha. Twabazanye turabatembereza, turabereka ukuntu hameze, mbere benshi bakaba baciye bagenda banacaguye ahantu inzu zabo zizoba zubatse. Rero ntiriwe ndaja kure canke ngo hariya na hariya, twaje ngaha kugira ngo twereke abantu ikibanza twababwiye, bongere banacagure aho inzu zabo zizoba zubatse. Urakoze cyane kuri ayo makuru uduhaye yerekeye igituma turi ngaha. None ugerageje kuraba ku bantu namye mbona baza bakaraba ingene iyo terrain itunganijwe, bavyakiriye gute? Bakiriye gute kino kibanza bamaze gushika bakacibonera amaso mu yandi? Ni gute bashoboye bakivuze kwiki? Boba bashimye canke bimeze gute? Urakoze ku kibazo ciza cane gose. Abantu bose, baba abaje imbere y'uyu munsi, kubera ko n'imbere y'uko tuza uyu munsi hari habo twaje turahabereka, bose barashima. Barashima cane ukuntu ikibanza ahantu kiri, barakenguruka n'ukuntu ikibanza twagiteguye, bica bihuza neza n'ivyifuzo buri wese aba asanzwe afise. Rero biraboneka yuko iyi projet yarije bayinyotewe, bica bihurirana n'ikibanza ciza gose gihuye n'ivyo bashaka. Rero abantu bose baje bose barashima, barashimye ibiciro twaberetse, bigaca bituma banashima n'ikibanza kubera twashimye kukibereka conyene. Rero namakuru novuga yuko ni inkuru nziza, ni inkuru nziza umuntu wese ariko aradukurikirana yomenya, kubera ko mu minsi itari ya kure gose muzobona hano hantu hazoba hahindutse, ntihazoba hagisa nk'uku. Urabona ubunye ukuntu hasa, ntihazoba hagisa nk'uku, kubera yuko abantu bose baza kuharaba barahashima, barakenguruka cane gose. Eka nawe wavyiboneye, kubera twari turi kumwe igihe twabatembereza, igihe twabatembereza wavyiboneye, ngira amajambo bavuze wayumvise, ukuntu bose bavuze ko ari ahantu heza bashimye. Mbere umuntu wese yaje kuraba yaciye agenda acaguye aho tuzomushirira inzu yiwe. Rero kubw'iyo mvo ikibanza ni ciza, abantu baragishima. Ego, nivyo. Ego, urakoze cyane, urakoze cyane kuduha umuco w'ingene abantu bashoboye kuvyakira igihe bariko baratemberezwa muri kino kibanza, bahitamo aho bashobora kuzoshima ko umugambi wabo urangurirwa. Urakoze cyane kuduha uwo muco, naje navyiboneye nkuko wabivuze. Benshi hari waca avuga ati mbere jewe mpise mwaha nyene. Yego. Yabaza ati none hari umuntu arahaja? Oya. Ati. Ati okay, je rica mushirako V ngaho. Cari ikintu ciza cane, kandi nivyo bahimbawe no kubona twabashikanye kuri kino kibanza, kirabaryohera cane. Urakoze cane. Hama none nta wundi mugwi wowo, ibyawo vyoba vyifashe gute? Nta wuba uhari? Urakoze cyane. Burya rero hariho n'abandi bavuze bagize iminsi badukurikirana, badukurikiranye kuva kera, haba ku mbuga zitandukanye dukoresha mu gutanga amakuru, canke abo tumaze gukorera ibikorwa. Bobo bavuze bati: "Jewe naho ntirirwa ndaza kuharaba, ndabazi ukuntu mukora, ndazi yuko mutotubwira ikibanza mutagifise. Rero jewe nimundabire gusa iparcelle, nimunyereke izo parcelle ukuntu zimeze, ndabereke iyo ncaguye. Sinirirwa ndaza no kuharaba, ndazi yuko mutovuga ibintu mutabifise." Ati nta nuwo ndungika. Iye, ati nta n'umuntu ndungika, nirirwa ndarungika. Rero uwo n'umugwi umwe. Hariho rero n'undi mugwi novuga bataraza kuraba, nabo ngomba gutumirira, n'abandi bataraza bumva bafise inyota yo kuhabona. Nimuze, imiryango iruguruye muri BMBC, kandi imiryango iruguruye no muri BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe. Muze, ntimwitinye, tubatembereze. Urakoze cyane, urakoze cyane kuduha umuco kuri ivyo vyose, na cyane cyane ku vyerekeye uno mugambi wa BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe. Twama dutumiye rero abakunda gukurikirana ibiganiro vyacu biciye ku mihora yacu mubona itandukanye ngaho munsi, mubandanye kudukurikirana uko bwije, ijoro n'umutaga. Ibiganiro bishasha biguma biboneka, mwe mukira gusa kwinjira kuri uwo muhora mubisanga ariho vyibereye, n'amakuru menshi atandukanye, na cyane cyane yerekeye uno mugambi udasanzwe wa BMBC. Emwe kaze, niho musanga. Iyo mwubatse, mwubake neza hamwe na BMBC.